Liðin mættust í kórnum í Kópavogi í gærkvöld þar sem dýrmæt stig voru í boði. Blikakonur byrjuðu með boltan og héldu honum nánast allan leikinn. Heimakonur vörðust grimmt með 5 manna varnarlínu en blikakonur pressuðu stíft. Fyrsta og eina mark leiksins kom eftir 20 mínútna leik. Breiðablik fékk þá aukaspyrnu sem Agla María Albertsdóttir sendi inn í miðan teiginn. Þar mætti Berglind Björg Þorvaldsdóttir boltanum og skallaði hann í netið. Það var með 16 stig í 7. sæti fyrir leikinn í dag. Keflavík var í fallsæti með 10 stig. En Keflavík ekki unnið í 5 leikjum í röð fyrir leikinn í Garðabænum. Keflavík náði forystun eftir hálftíma leik. Marit Fúldal með markið verðskuldað nú leitt. Anita Ír Þorvaldsdóttir náði að jafna metin fyrir Stjörnuna á 54. mínútu 1-1. Það var síðan Hildigunnur Ír Þorvaldsdóttir sem náði forystunni fyrir Stjörnuna á 69. mínútu 2 mörk gegn 1. Hún var síðan aftur á ferðinni 9 mínútu fyrir leikslok 3-1. Jasmín Erla Ingadóttir skoraði síðan 4. markið úr vítaspyrnu lokatölur 4-1. Stjarnan með 19 stig í 6. sæti. Keflavík 2 stigum frá öruggu sæti í deildinni. KR var með 16 stig í 6. sæti þegar þær tóku á móti Þór KA sem var með 24 stig í 4. sæti. Það voru KR konur sem skoruðu fyrsta markið á meistaravöllum, Gloria Douglas með markið 1-0. Guðmunda Brynja Óladóttir bætti öðru markinu við og staðan 2 mörk gegn engu þegar 35 mínútur voru búnar á leiknum. Gloria Douglas skoraði sitt annað mark eftir 60 mínútur og staðan 3 mörk gegn engu. Betsy Hassett setti það fjórða á 70. mínútu 4-0 velgert hjá KR konum sem tryggðu sæti sitt í deildinni með þessum sigri. Leikinn í 16. umferðinni á Hlíðarenda var IBVF í 8. sæti deildarinnar með 12 stig, 2 stigum fyrir ofan fallsæti. Valur gat endurheimt eftir sæti með sigri. Valur byrjaði leikinn af krafti. Lillý Viðarsdóttir skallaði boltann í þverslána eftir 15 mínútur. Hallbera Guðný Gísladóttir með sendinguna. Valur réði ferðinni á heimavelli. Þær náðu forystunni á 29. mínútu. Hallbera Guðný með sendinguna á Hlín Eiríksdóttir sem skoraði fyrsta mark leiksins 1-0 vel gert. Margrét Lára Viðarsdóttir bætti við markið á 33. mínútu þegar hún hitti frákast eftir skot Elina Mettu Jensen 2-0. Elin Metta var síðan á ferðin á 43. mínútu og staðan 3 mörk gegn engu, ekki mikið mál. Margrét Lára Viðarsdóttir bætti 4. markinu við í upphafi síðara hálfleiks 4-0. Öruggur sigur Vals sem með 46 stig á toppnum. 2 stigum á undan Breiðabliki en liðin mætast í næstu umferð þar sem úrslitin á Íslandsmótinu væntanlega ráðast. Selfoss að berjast þriðja sæti í deildinni eins og Fylkir og Þór KA. Fyrir leikinn á Selfossi voru heimakonur stíu undan Þór KA í þriðja sæti deildarinnar. Hólmfríður Magnúsdóttir var ekki lengi að skora fyrsta markið. Það gerði hún á 3. mínútu og Selfoss komið yfir 1-0. Hólmfríður búin að vera ótrúleg fyrir Selfoss í sumar. Heimakonur í Bíldjóra sætinu á heimavelli. Fylkir var ekki á því að gefa sinn hlut gegn sterku liði Selfoss í síðara hálfleik. Sóknarleikur liðsins var hins vegar bitlaus. Og þá náðu lítið að ógna marki Selfyssinga. Mark Hólmfríðar í fyrri hálfleik reyndist eina markleiksins. Selfoss sem fyrir í þriðja sæti, deildarinnar með 28 stig, Fylkir með 22 stig í 5. sæti.